Kwa zaka zambiri, boma la Malawi lakhala likuyesetsa kupeza njira zolimbikitsa anthu kuti azisamalira komanso kupindula kuchokera ku ntchito zachilengedwe. Kuti izi zitheke, pali njira zambiri zomwe zayikidwa, ndipo imodzi mwa izo ndi kukhazikitsa mgwirizano pakati pa boma ndi anthu a m'madera ozungulira nkhalango kuti azitha kusamala nkhalangozi ndi cholinga chakuti azipezamo phindu. Limodzi mwa maderawa ndi la Amwanda kwa mfumu yayikulu Malemia m'boma la Nsanje, kumene anthu amagulitsa mtsitsi wotchedwa thabalaba umene umapezeka m'nkhalango ya Matandwe. Mtsitsi wa thabalaba umagwiritsidwa ntchito yopangira mankhwala a mitundu yosiyanasiyana. Anthu amderali amagulitsa thabalaba kwa amalonda ena omwe amakagulitsanso ku mayiko akunja komwe amapangira mankhwala osiyanasiyana. Amphatso Kalemba ndi mlangizi wa zachilengedwe ku nduna oyang'anira zachilengedwe, ndipo akufotokoza zambiri. Ku Nsanje kunapezeka kuti kuli chomera china chimene chimapezeka mu nkhalango thabalaba, chimene chinangomera mwa chilengedwe. Komano kutengera upangiri wa anthu akuderawo anaona kuti thabalaba yamathandiza ku matenda osiyanasiyana. Ndanzathu ena amene amapanga kafukufuku za mankhwala othandiza matenda osiyanasiyana anakhala ndi chidwi thabalaba uja. Adapanga kafukufuku wawo anapeza kuti thabalaba uja amathanso kuthandiza kupanga mapilisi eneniwa amene amatha kuwapasa anthu amene amadwala kaya matenda wa mtima ndi matenda ena osiyanasiyana. Ndipo chifukwa chakuti anthu anazindikira ichichi, anakhala ngati thabalaba uja wayamba kufunidwa kwambiri ku makampani amene amapanga mankhwala osiyanasiyana. Ndiye ife titaona zimene zizi tinayambanso kafukufuku athu kuona kuti thabalabayi akuoneka ngati kuti afunidwa kwambiri m'mayiko akunja. Kodi tingapange chani? Ndiye tinafufuza kuti kodi thabalabayi achokera kutiko, ndi pamene tinapeza kuti kwambiri akuchokera ku Nsanjeko kwa Amwanda ndi madera ozungulira. Anthu a ndera la mfumu Mwanda anachita mgwirizano ndi nthambi ya boma yoyang'anira za nkhalango. Ili ndi gulu loyamba kuchita mgwirizano wa mtundu m'boma la Nsanje, ndipo pali chikonzero chakuti boma lipanganso mgwirizano yotereyi ndi magulu ena. A John Kaweta Banda ndi mlangizi wa zachilengedwe m'boma la Nsanje, ndipo akufotokoza zambiri zokhudzana ndi mgwirizanowu. Mudziwo takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira kalekale. Mudzi umenewo wakhala nawo pa mgwirizano mene mati co-management, mgwirizano pakati pa boma ndi anthu amudzi kuti azisamalira limodzi Matandwe, imene Matandwe Forest Reserve. Matandwe yathu iyo ndi nkhalango yayikulu kwambiri, ndinane moja ndi 26,381 hectares. Ndi awawa ndi gawo lawo limeneno iwowo amatha kusamalira ngati mudzi wa Mwanda. Ndeno mu ndondomeko yakasamalidwe ka nkhalango muli dera limodzi limene timanena kuti anthu akumudzi amene amati ma forest user groups kapena anthu osiyanasiyana amene amagwiritsa nkhalango yakumudzi akhoza kumapangamo ngati business. Panalipo magulu ambiri, panali ena wotola nkhuni akhoza kukhala ngati business mu ndondomeko ya za nkhalango imene amati forest management plan. Maka gulu limodzi londoka mwina aziboliboli opanga ulimi wa njuchi, ndiye palenso gulu ili ngati gulu la thabalaba, ngati gulu limodzi loti likhoza kumasamala nkhalangoyo komanso ndi kumagulitsa zachilengedwe. Ndeno ngati gulu lawo akhala ndi kugulitsa zachilengedwe, koma vuto lenelene linaliona kuti magulitsidwe awo ndi vendor amene amabwera zimaona kuti amagula pa mtengo osakhala bwino, unali wochepa ku 10 kwacha pa kg, 20 kwacha pa kg. Ndikumbuka nthawi yake chifukwa Matandwe panali local forest management board imene imang'anana zonsezo. Tinakhala pasi kupanga negotiate ndi vendayo kuona kuti bwanji anthu azagula pa mtengo wabwino. Ndiye anakwezako pang'ono ndikufika pa 50 kwacha. Komabe sinali zoona kuti ndi anthu kumene amachoka kutali kwambiri mwambo mwaphiri, ndi atsike ndi chithumba abwere ndi kukagula 50 kwacha. Ndalama yake inayochepa. Ndiye tinaona kuti chifukwa cha zimenezozo tinaona kuti sikwabwino, kuona kuti anthu apwetekeke, koma mwina pakhale ndondomeko yabwino yona kuti yapindule anthuwa komanso ipindulenso ku nkhalango kuti ku nkhalango kusamalidwe. Ndeno chifukwa panabwera pa ndondomeko mati community protocol. Community protocol njona kuti anthu amudzi tipange ndondomeko yona kuti kodi iwo azikolola bwanji, kodi munthu akabwera mudzimo
kodi no afikira kuti kodi nanga ntchito yawo ya anthu akumudzi ikhala yotani, ntchito yawo ya forest ikhala nanga ku environment affairs ikhala yotani. So ndondomeko imene ndi tikuyipanga pakali panopo kona kuti no pakhale ndithu mgwirizano woti munthu akabwera afuna thabalaba tigwirizane tonse asanayambe ndi kuyamba komwe kodi ufuna matani angati, kodi package kuti sitigulisa bwanji. Ndizonse tikagwirizana kuti mwina azitigulisa 500 tingweresa 600 ndi tonse anthu akumudzi agwirizane, ife ya forest tigwirizane, aku environment affairs agwirizane kuti oyi chabwino uzitipasa chani, uzitipasa ndithu 600 kwacha. So zikatero ndikuti no tisainana ife tikhane maroya athu kusainira kukhanga tikuwateteza anthu akumudzi. Munthu ujayo akagulagula apereke ndalama zija ziloye mwakandu mwawo anthu agawane malinga ndimene munthu uyo anasonkhera. Ngakhale kuti mtsitsi wa thabalaba ndi wofunikira kwambiri pa ntchito za malonda mdziko muno, anthu amene amakumba mtsitsiwu sapindula nawo. Ogula ambiri amapanga chinyengo posatengera mitunda imene ogulitsawa amayenda kukakumba mtsitsiwu. A Grace Elia ndi wapampando wa gulu la Mwanda Thabalaba ndipo akufotokoza za mavuto amene akumana nawo pa bizinesi yawo. Programu athu itima kuma thabalaba ndi azimayi kuyamba kudambe ife tidamba kuti tikukuma thabalaba tatibwerera mwenye akundifuna thabalaba ndipo ife tidachitenga cha pamtengo patali tidavomereza mitengo yache yakuyendera 10 kwacha ndi timakumba chifukwa chakuti kwathu kuno malingana ndi mavuto timavomereza mtengo umenewo. Ndipo tidapita kwa group kwafotokozera kuti mtengo watichepera kumene tikuchokera na thabalaba ndikutali ndati m'bale wanga iwo ngadatsitsa azimayi wakuti mwina apeze kuchongola dzanja school fees ya ana ndipo support ya pa nyumba chakudya ndati mtengo ndi 20 kwacha. Ndi tidavomereza ngati kuchire kwathu kuno tidavomereza 20 kwacha. Titaona benyamata uja takumbira thababa wa mbiri atatenga matani awiri atatu akupita naye ku Blantyre. Ndi tidaona kuti ndama zathu zidongopita tingongole popita uko ndalama sadati patsefu pakana pano kumwendera atafika ku police kaima naye pa court akuti amene sindi apasa ndalama ya chifukwa chani fedabonera mphiri. Ndi pamene tidasiya thabalaba uja osakumbanso yayi. Ndi pakadali pano Yesu akamamina kuti atani abwerenso ndi ma program kuti kumbani thabalaba. Ndipo azimayiwa adafotokoza kulonga kuti azimayi simundakumbe thabalaba mumuze achose chilerezo chakwa kwa tie malema kapena chakwa DC ndipo a forest akutani akupaseni chilolezo. Iwo amatizezo ndibe nazo ntchito so ndikufuna kuti inu azimayi mpite kuchire mukakumbe thabalaba. Ndikosamvesa kwathu kuninjala zathuzi tikaungoyendabe tatamva ife a committee ndi a group tinapita kumeneko kuti iya sizatheka iya ngati iwo akufuna thabalaba kilo ikhale pa 100 kwacha kuti mwina tipeze chiongola dzanja. Ndi nyamata uja natani adakana kukaninatu ndi pamenepo anango kubwera mozemba ndipo ife tidanchinga kuti sulowa kuno ya chifukwa kuti nkhalango ndi athu. Yesu adamvesa sadatani sanalowe damba phone kwa langizi kuti amene uja kubweranso uja kuma thabalaba mozemba ndiye tipangana ibwanji ati pamene mukamone mmangeni ife tidazichingira folamu mbalimo ngati abwera mwandale kuti pitani timakuma thabalaba ndifeyo samapita akwera kuchire kuja timadziwa kundifeyo ndama zimene akutipasa zikutani zikuchepa. Nalonso boma lachita kafukufuku wa mmene malonda a thabalaba amayendera ndi cholinga chakuti payikidwe ndondomeko kuti anthu amdelali asaponderezedwe. Ndondomeko yapaderayi yayikidwa kuti izitsatidwa pa nkhani zokhudzana ndi malonda a thabalaba. Nthawi zambiri anthu aja amakhala sakuziwa kuti kodi thabalaba amene tigulisayi akathera kutiko kumene akathera akupindula motani. Ndi tilapeza kuti midzi imeneyoyo ndimene kupanga nawo malonda a thabalabawa tinapita konkuja ndikukhala nawo pasi kufufuza kuti thabalabayi pachaka amatulutsa ochuluka mungati nanga amagulisa ndalama zingati. Ndi tinakhala pasi kunena kuti tingapange bwanji ndondomeko yonena kuti munthu akamabwera kudzagula thabalaba kuderako anthu awawa azibwera limodzi famo mmodzi muli mphamvu azibwera limodzi ndikunena kuti mtengo umene ife tayika ukhazikika ndi uwu. Munthu amene tizimulola kuti atigule tizimulola pokapoka apange zoterezi. Ndi tinapanga ndondomeko ndi midzi imeneyoyo imene imapanga nawo malonda a thabalaba yothandizira kuti waja azigulisa mtengo woyenerera komanso kupatulapo azipeza phindu loposera pamene amapeza poyamba. Pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063, boma layika malonda a thabalaba ngati amodzi mwa malonda omwe ali ndi kuthekera kobweretsa ndalama za nkhaninkhani ndi kupindulira anthu ambiri. Thabalabayi tikhoza kuntenga ngati gawo limodzi la zomera zosiyanasiyana ndingoti zamoyo zosiyanasiyana zimene pazokha zimakhala ndi kufunikira koposa zina.
ndipereke chisanzo chonena kuti ngati Thabalabayi tamaona kuti akutulutsidwa kwambiri kunja. Zikuthandiza kuti ngati atulutsidwa kunja, aliyense amene akupanga nawo malonda amene wawa akumatha kubweretsa ndalama zikubwereranso kuti ku Malawi kwathu kuno. Ndiye kuti ndi ndondomeko imene ilipo ya 2063 tikuzana kuti Thabalabayi choyamba akuthandizira kubweretsa chuma m'dziko muno. Komanso china akuthandizira kuti anthu apeze zochita. Chifukwa midzi imeneyi imene kupanga nawo malonda a Thabalaba ndiye kuti azilemba ntchito okha. Ndiye kuti pamene ntchito yoti azipanga yachuluka. Komanso titapeza misika yambiri ndiye kuti anthu ambiriso akhoza kupindula kuti zimene zikuthandizira chani chitukuko chimene dziko lathu likufuna kuti chipite patsogolo. Kubwera kwa projekti ya Shire Valley Transformation kukuthandiza kutukula ntchito zosamalira zachilengedwe mchigwa cha mtsinje wa Shire. Kudzera mu projekti iyi, boma lakhazikitsa ndondomeko yoyendetsera ntchito zosamalira zachilengedwe m'dziko muno ndi cholinga chakuti anthu azitha kugulitsa ndi kupeza phindu kuchokera ku zachilengedwe, yomwe m'Chingerezi ikutchedwa Access Benefit Sharing Guidelines for Malawi. Boma layikanso ndondomeko zina zambiri zoyendetsera ntchito zachilengedwe. Pali ndondomeko zingapo zimene boma latenga kuti tikathe kuonetsetsa kuti zomera olo zamoyo zimene zimakhala zofunikira kukagwira ntchito zosiyanasiyana, zina amapangira mankhwala, zina amapangira mafuta ozola, koma zimakhala zokuti zimabweretsa chuma, zisamaliridwe komanso anthu amene ayandikana amene akhala kusamalira zomerazo athe kupindula. Choyamba ndichonena kuti tili ndi malamulo athu a Environmental Management Act section 66 mpaka section 70 imene imanena tsatane wake onena kuti dziko ilili lizasamalira komanso lizatetezera zomera zimene zikutuluka komanso anthu amene amakhala akuyang'anira zomerazo. Chachiwiri nchoti tapanganso ndondomeko ina amene ali malamulo otsogolera kuti kodi anthu akumudzi akamagulisa zomerazi agulise motani nanga odzagulawo apange motani, ndezi kumatsogolera kuti pazikhala mgwirizano oti asayinirana ndithu kuti ife tikugulisani pokhapokha izi zikwaniritsidwe kudera kwathu kuno. Chachitatu tinakhazikisanso pompano ndondomeko ina yonena kuti yatsogolere anthu kuti kodi anthu akumudzi akhoza kumafuna chani kwa munthu uja. Chifukwa nthawi zambiri munthu uja amakhala kuti iye uja akuziwa zimene akachita nacho chinthu chija pamene anthu akumudzi aja asanaziwe. Ndetayika ndondomeko kuti anthu akumudzi aja asanagulise chomera china chilichonse akhale pasi ndi munthu uja ndi anzathu toyang'anira za nkhalango azitengapo gawo amene ali akugwira anthu ndi madera, alangizi osiyanasiyana zachilengedwe amene ali kumadera azitengapo gawo. Chifukwa palibe munthu panopa amene azitulusa zinthu kupita kunja asanatenge chilolezo chimene chocho. Koma kuti chilolezo chochokera kuboma achilandire ationesenso kalata yonena kuti anthu akumudzi aja asayinirana bwinobwino kuti ife tipindula motere inunso mukapanga nacho chani, anthu aja azitha kuziwa bwinobwino kuti chitikugulisachi chikupita kwakuti ndipo akagwiritsira ntchito yanji. Fa munthu ukakhala kuti iweyo uli ndi uthenga kuziwa chimene chinthu achikachita umatha kutchaja bwinobwino mtengo wake, koma pakali pano anthu akumudzi samadziwa amangogulisa mchimbulimbuli. Koma izizi zawapangisa kuti waja adziwe bwinobwino kuti kodi munthu uja angathane naye bwanji akabwera, komanso adziwe kuti ndi anthu ati aboma oti azitengapo gawo kuti thandizira ifeyo kuti tikagulise zinthu zimoyenerera kuti tipitize kusamala zachilengedwe zathu komanso zikathe kuwapindulira for nthawi yayitali. Nawonso mafumu akuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zikutsatidwa ndipo anthu ndi otetezedwa kwa amalonda achinyengo. Kubwera kwa boma ine ndasangalala ngati sinyugulu mwanda. Fuka matando adali kuyenda chisawawa. Ndiyo pamene adaenda kuchisawawa ndona kuti matando akukhangale kwenda chisawawa. Akungolowera ndiye padali komiti imene idasankhidwa kuyang'ana matando. Ndiye pakali pano komiti ndine monga sinyugulu mwanda timene limodzi. Kuli matando sarani asasakaziwe mali afulamu kuti afulamu akaona zinthu kapena makala matabwa zikugwiridwa so afulamu aja ndi sukulu ndi komiti ya matando akagwira afulamu amadzera kwa asinyo kuchemera chawa wa ujeni wa group ndiye kupita kwa DC kaonesa kuti izi zakwatwa kuno chitetezo kuti zisamali zinthu zisakhulutidwe tona kuti pakalo zinthu iye zasinthika chifuka anthu akuchita mantha ngakhale sofuna jasaka makala akuopa nanga sikuli pano zalowa manja mwanjani mwabuma fuka poyamba jilekhali chisawawa padali munthu ngati sangagopeya ngati mene zalankhula kuti nzungu japobwera chachira mathanda kana sindiwo mfumu aliyense yayi fuka DC mukafuna kwenda kwa DC ndiye ngati mene abwera DC chonchi nzungu sinaye kuti achita mantha kuti so ano kuja kwarani kwasokonekera sopano achita mantha
amene amaononganso nkhalango ija achita mantha, amene akoma makala aja achita mantha, amatabwa aja achita mantha. Funa kuti uku swana kuli chitetezi chokhwima, kuli chichingo chokwana ndithu. Pali chiyembekezo kuti ntchito za malonda a Thabalaba zithandizira kutukula chuma cha dziko lino.